never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I. Halo, assalamualaikum. Ya, udah nih, udah selesai kerjaannya. Jemput di puskesmas ya, sayang ya. Ya, hati-hati ya. Ya, assalamualaikum. Ah, iya, sayang. Abang jemput. Oke, waalaikumsalam. Woi, woi, awas, awas. Awas, woi, awas, awas. Awas, awas, awas. Aduh. Gak dengar kamu ya? Basah jadi suatu apa? Maaf, bang, saya gak dengar, bang. Aduh, aku mau buru-buru tahu enggak? Aduh, basah. Sudah saya bilang tadi, awas. Mbak bang, saya nggak dengar bang. Kau, so, aduh, nggak dengar. Aduh, basah saya tadi ada ya. Maaf bang. Duh, ditipu juga kau nanti nih. Aduh. Hapus, basah kau itu. Sama sekali abang ini. Gak ada ahlak sama sekali. Duh, kok lama banget ya? Harusnya kan udah nyampe. Aduh, sayang, maaf, sayang, maaf. Lama banget sih, sayang. Ya ampun. Duh, gini. Mana sih? Gini ceritanya, sayang. Tadi kan abang buru-buru mau ke sini. Pas di tengah jalan tadi. Ini ya, lihat nah, sepatu abang basah. Loh, kok bisa? Ada seorang pemuda yang enggak tahu diri, entah telinganya budek. Udah abang bilang, "Awas, awas," kata abang tadi kan. Aduh, kesal masih kesal abang nih. Terus dia enggak menghindar, basah deh, ha. Pas pula jalannya itu berair, aduh. Makanya abang dorong aja dia tadi. Emosi abang liatnya. Yaudahlah, ayo cepat. Udah telat nih. Yaudahlah, pergi makan Lapa. Siang kita lagi. Kalau kita berhenti sini dulu ya. Alhamdulillah kenyang. Enak juga ya bang makan di tempat tadi. Ya iyalah, abang gak akan salah pilih lah tempat makan yang bagus tuh. Sang, mumpung lagi sunyi sang, abang itu benar-benar cinta sama kamu deh. Serius. Gomba sih bang, bang. Pokoknya adik gak usah khawatir ya. Duit abang sangat banyak. Mobil abang punya. Tanah abang 100 hektar.
Pokoknya adik akan hidup bahagia sama abang kedepannya. Semoga ya bang. Abang ini orangnya sangat soleh dek, sangat sopan dan tidak sombong. Abang orang rendah hati. Intinya, kuncinya, abang tuh harus sayang sama keluarga adek. Itu kalau udah sayang sama keluarga adek, mulus aja nanti tuh. Adek, jangan khawatir. Abang akan menjadi laki-laki yang adek impikan selama ini. Oke sayang? Oke, amin. Mantap. Jadi adek tinggal di rumah ini sama siapa aja? Cuma berdua sama adek laki-laki bang. Orang tua kami kan kerja di luar kota. Oh, jadi ada ya adeknya laki-laki? Ada, ntar lagi pulang kok. Yalah. Abang mau minum? Ya gak apa-apa, boleh lah. Iya. Assalamualaikum. Hei, kamu kan? Hei, ngapain kamu kesini sembarang masuk aja, gak sopan kali. Gak ada bang. Alas, aduh, sudah dari tadi jumpa dua kali kau sama aku ya. Keluar. Hey, ini kenapa? Loh, Joko? Kok basah-basah? Ayo masuk. Hei. Hey, ini siapa ini? Sembarang aja masuk ke rumah sayang. Ini adekku, Joko. Bercanda aja. Tampangnya kayak gini. Jangan bercanda deh. Tampang kayak gini kamu bilang adik kamu sang. Bener bang, ini adikku satu-satunya. Emang gimana sih ceritanya? Gimana dek ceritanya? Tadi aku pulang ke sini ya kak. Aku didorong sama abang ini ya. Bener bang. Kamu jangan jaga omongan kamu ya. Loh, dorong gitu, kamu yang salah, kamu tadi yang ada di tengah jalan itu ya. Kan aku udah minta maaf tadi bang. Kamu yang pura-pura ngarang cerita kamu ini. Jelas kamu tadi yang di tengah jalan yang menghalangi sehingga sepatuku basah. Tahu gak kamu itu suatu mal. Kurang ajar kamu. Udah ya, kok kamu hina banget? Jangan bercanda adek, ini bukan adek kamu ini. Ini adekku, lagian abang kan yang pakai motor, dia punya jalan kaki. Berarti abang ya, yang sopan, ini. Sopan kali dia. Malah fitnah aku lagi depan pacar aku. Ini agak ke aku nih bang. Ah, gak percaya aku. Masih gak percaya aku ini. Adik kamu lihat lah. Gayanya norak. Aduh. Penampilannya. Aduh, kumal kali. Aduh. Jangan hina keluarga aku ya, bang ya. Pergi dari sini. Kita putus. Ayo, dek. Kurang ajar.